Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra, wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi, alena tomalebbita Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo, dalam hal ini Bapak Pribadi Insinyur Sulukman Leru. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Camat. Alhamdulillah, beliau baru saja memberikan sambutan. Semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan sehingga kelak di ke depan ini kita mendapatkan bimbingan beliau untuk menata tempat ini. Yang kami muliakan dan kami takzimi para pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, ya, para alim ulama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, anak-anakku dari mahasiswa KKN, ya, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali para imam dan para tokoh agama yang sempat hadir. Bapak Ibu sekalian, parelluki usampaikan makkeda peristiwa kaminang maraja dan menyita banyak kajian ri lalenna perkembangan ilmu pengetahuan adalah peristiwa iya engkae naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni peristiwa Isra dan juga peristiwa Mi'raj. Peristiwa Isra secara ilmiah itu bisa wedding naungkap para ahli teknologi sekarang. Tapi peristiwa Mi'raj itu adalah perjalanan spiritual yang cukup menyita perhatian para ulama dan sampai hari ini susah untuk membahasakan secara ilmiah. Tapi engka dua tellu agaga narampe tau panritae dan tidak menggunakan akal, tapi menggunakan keimanan mutlak. Yarega makkedaki qalbiyah. Jadi matu usampaikangngi dua tellu hikmah weddingngi petik pole perjalananna Nabitta. Nasaba iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, deni yolli bawang okko Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra dan Mi'raj itu. Dua tellu masalah nahadapi, termasuk istri yang sangat dia cintai, makkunrai makanja ampena, luar biasa kasih sayangnya lokko Nabitta, dan juga wanita yang kaya. Karena dia yang menopang, alena topangi ekonomi perjuanganna Nabitta selama berjuang di Mekah. Tapi setelah istrinya, yakni Khadijah, itu wafat, kemudian pamannya juga wafat, orang yang selama ini menjadi pelapis, istilahnya pallapi arona Nabitta, juga meninggal. Ekonomi diboikot. Dan di saat itulah Nabitta dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan peristiwa Isra. Tapi iyaro Nabitta yolli okko Puang Allah Ta'ala agak lain. Nasaba magai perjalananna Nabitta itu tidak lurus. Apa iya kene mallempui istilahnya lurus si Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, itu hanya 104.000 lebih. Jadi, 164.000 kilometer dari Mekah ke Masjidil Aqsa. Tapi Nabi tidak dari situ. Nabi itu dari Mekah, kemudian dibawa ke Madinah. Itu dengan jarak 450 kilometer. Jadi perjalananna Nabitta itu de' nalempu, leko-lekoi. Dari Makkah ke Madinah, malaikat Jibril mengantar ke situ. Nabitta wettunna nadapi Madinah, itu isuroi leppang massempajang. Dan setelah Nabi selesai sholat, de' nakkutana ro Nabitta makkeda magai, massempajang bammi. Selesai sholat, dua rakaat, makkutana Nabitta ko malaikat Jibril, "Onrong aga iye?" Makkeda malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, ini adalah Madinah. Ini nanti tempat kamu berhijrah. Okko ko matu malaikat dapureng." Jadi Nabi itu sudah tahu, naisseng memenni Nabitta, makkeda lette kampongnga matu, onrokku Madinah asenna. Nasaba nonroi memenni massempajang Nabitta ri wettu iyollina dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Setelah di Madinah, Nabi justru beralih ke Bukit Tursina. Jadi, de' natterru mopa, lesselokki ini makkedaki Gunung Sinai, ko bahasa anunya, makkedaki Bukit Tursina. Onronna Nabi Musa menerima wahyu. Dan Nabitta makkutana, kai suroi massempajang. Selesai sholat dua rakaat, makkutana Nabitta, "Hai Jibril, onrong aga iye? Magi nengka massempajang okkoe?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima." Setelah itu, Nabi justru ke selatan. Melewati Masjidil Aqsa itu ke selatan. Di Baitallahmi, makkedaki di Bethlehem. Iyaro Baitallahmi onronna Nabi Isa jaji. Okko siro Nabitta massempajang. Selesai sholat, itu baru dibawa ke Masjidil Aqsa di Palestina. Jadi, iyaro Nabitta, Makkah, Madinah, Bukit Tursina, Baitallahmi, nappa lokko Masjidil Aqsa. Iyaro onrongnge nonroie Nabitta leppang, semua ditempati sholat. Nasaba okkoro onrong engka barakka. Jadi Madinah itu onrong mabbarakka. Bukit Tursina itu onrong mabbarakka. Baitallahmi itu onrong mabbarakka. Karena itu napatilah seorang nabi dan rasul. Jadi iyaro Nabitta sitongenna, nasaba nabi perjalananna onronna sininna nabi iye engkae barakka ri lalenna, nabi dikasih singgah di situ. Iyatona mancaji dasar, na engka dua tellu tau panritata, nasuroki di bulan Rajab itu menziarahi makam-makam para ulama. Iya. Dianjurkan di bulan Rajab ini berziarah. Jadi, massiara kubur. Tapi tania kuburu sembarang. Kuburan para wali, para alim ulama, orang-orang yang memiliki keberkahan. Iya. Jadi, iziarahi, kemudian kita doakan. Kemudian, setelah di Baitul Maqdis, dibawa ke Masjidil Aqsa, okkoi Masjidil Aqsa, Nabitta Rasulullah itu melaksanakan sholat. Justru okkoi riwayae, alena mancaji imam. Pertanyaannya, sempajang aga asenna najama Nabitta okko Madinah? Sempajang aga to najama okko Bukit Tursina? Sempajang aga to najama okko Baitallahmi? Sempajang aga to najama okko Masjidil Aqsa? Na depa je nenre tarima sempajang. Coba, ini nih yang saya harus luruskan dulu. Jadi, aja takkeda, Iyaro parenta sempajangnge, Nabitta pole mani mammeraja nappa engka, tidak. Engka memang naparenta sempajang sebelum ipammeraja Nabitta. Jadi massempajang memang itu. Apa Nabi Zakaria kan massempajang. Maryam massempajang, okki lalenna mihrabna. Nabi Isa juga sudah sholat. Nabi Musa massempajang. Nah, Nabitta kan paccappureng. Jadi sininna nabi-nabi maddiolo massempajang maneng. Termasuk Nabitta juga diperintahkan untuk sholat. Jadi makkedai anre gurutta, iya tu sempajangnge tania parenta baru. Parenta maittana. Tania makkeda Nabitta mana bawang nangka nappa engka yaseng sempajang, tidak. Jadi iyatu sempajangnge pakkakkasa'na memang to sininna nabie sibawa suroe untuk mattumani lao ri Puang. Nah, itu tujuanna. Kemudian, 25 nabi dan rasul napancaji Puang Allah Ta'ala yang kita dapatkan di penjelasan semua kitab, tapi hanya ada beberapa nabi yang disuruh menjemput Rasulullah. Niga iyaro? Nomor siddi di langit pertama Nabi Adam. Jadi Nabitta tu laowi siruntu Nabi Adam. Aga kelebihanna Nabi Adam, Bapak Ibu sekalian? Sitongenna Nabi Adam itu adalah ahli tanaman. Tapi iya Nabi Adam e pole suruga, nappa laiyaddempereng lokko lino. Pada ilona gubernur ipecat. Kira-kira. Ko engka jabatan bupati, jabatan kepala dinas, atau menteri langsung dipecat, diturunkan. Masara atinna. Bagaimana menghadapi situasi yang paling susah dalam kehidupan, itu Nabi sudah belajar sama Nabi Adam. Itu hikmahnya Rasulullah ketemu. Yang kedua, menre yokko langit kedua, Nabi yang istimewa itu sitongenna termasuk Nabi Idris dan Nabi Isa. Karena dia diberi kesempatan juga menjemput Rasulullah. Tapi iya Nabi, Pak, dua nabi ini agak unik. Nabi Isa itu lahir tanpa bapak, Nabi Yahya itu lahir dari wanita menopause. Coba kalian. Iya dua tau makaleleang Nabi. Iya Nabi Adam, dega ambo'na, dega indo'na. Nancaji tau. Iya Nabi Isa, degaga ambo'na. Najaji indo bawang, kan Maryam. Iya tosi Nabi Yahya, jaji pole okko makkunrai dena macarepa. Ini nanti ada kaitannya dengan sholat. Imakkeda to panrita e. Iya Nabi ewe, magi na iya jempui Nabitta. Nabi Isa dengan Nabi Yahya itu berkaitan dengan sholat. Makkeda, anu de'e natama okko akkalengnge, wedding berubah napancaji Puang Allah Ta'ala, narekko okkoi Puang Allah Ta'ala ko mangillau. Jadi iya sempajangnge, yalai ala makkeda tau degaga lagi ambo'na, wedding tuo mancaji tau, wedding napancaji Puang Allah Ta'ala. Makanya ko engka masalamu, sempajangnge mupake, menurut manusia mustahil, tapi ko Puang Allah Ta'ala de. Dan itu Nabi sudah jalani betul. Kemudian, nomor tellu, Nabi Idris. Iyana Nabi Idris, Nabi makaleleang. Apa nakalasiangngi malaikat, malakul maut. Magi wakkeda nakalasiangngi, napodangngi. Makkedai malakul maut, "Mapeddi garo ko to mate?" Maga peddina ko yuddu nyawa, naseng mapeddi. Naseng, "Coba-coba gare muddu nyawaku." Dan diizinkan. Millau paramisi malakul maut ko Puang Allah Ta'ala, makkedai Puang Allah Ta'ala, nasaba tau ripojinna Puang Allah Ta'ala, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Uddui, biarkan dia merasakan." Ele yuddu nyawana. Sisenna pura yuddu nyawana, napodangngi malakul maut, nasa, "Antaraka gare lao naraka." Meka mite koro paccallangnge makkeda maga to. Sisenna nita ko naraka, liwa sessana, nasai passuka, de ulle monro koe. Tika lao suruga gare jokka-jokka. Sisenna iti lao suruga manyameng. Makkedai, aja na wassu, okko na monro. Manyameng sakkoe. Nasai de na cocok. De na cocok monro ko, mesti rewa ko, nasai de na melo rewa, okko nanya, manyameng sakkoe. Upojini monro ko, nasa, makkedai malaikat, de na wedding tama te suruga ko de na pole naraka, nasa na pole na. Sepole na mubawang. Makanya nabi yang ada di dalam surga hari ini itu Nabi Idris. Karena itu diizinkan oleh Allah. Iya nabbantaye, narekko engka kajian, makkeda surga dan neraka itu belum diciptakan. Itu bantahan. Nasaba manessa ko sejarah makkeda Nabi Idris itu sudah di surga. Nasaba de namelo massu. Pak manyameng nasedding monro ko. Padahal pole ranaka. Ini Nabi. Kemudian naik ke atas, engka Nabi Harun. Iya Harun, sebenarnya saya kembali. Nabi Idris ini, Pak, aga kelebihanna? Makura-kurang Nabi dapi accana. Makanya sebenarnya itu Idris, itu disebut dari kata dars. Iya, dars artinya magguru. Jadi, degaga nabi caugala i magguru itu Nabi Idris. Dan nabi yang paling hebat di seluruh ilmu pengetahuan itu Nabi Idris. Makanya Nabitta belajar di situ. Jadi, itu Nabitta, sikolana temma memang to, belajar ilmu alam sama Nabi Adam, belajar ilmu kedokteran sama Nabi Isa, kemudian belajar ahli, aga senna, Nabi Yahya itu untuk ahli zikir, kemudian Nabi Idris itu belajar ilmu pengetahuan, naik ke Nabi Harun itu adalah ahli tulis menulis, ketemu dengan Nabi Yusuf itu pengelolaan manajemen negara, kemudian naik kepada Nabi Musa, itu Nabi Musa itu adalah ahli komunikasi. Kemudian, apa namanya? Ahli komunikasi dan penghambaan. Kemudian Nabi Ibrahim, ahli filsafat. Makanya Rasulullah itu profesor di segala lini. Makanya itu Nabitta hebat ketika dia ditanya oleh orang-orang Yahudi. Itu teruji betul. Makanya iyanaro kapang nala dasar okko sikolangnge, namega ladde rupanna guruang. Anak-anak e ko massikola termasuk mahasiswa e naro, magguru ni filsafat, magguru seni usul fikih. Nasaba okko metiro kapang mala dasar makkeda, iyaro Nabitta wettunna ipammeraja, mappammulai okko magguru Nabi Adam e, lettu Nabi Ibrahim. Apa Nabi Ibrahim na nabi kaminang macawe okko Puang Allah Ta'ala, dia di langit ketujuh. Iyawana iyaro Nabi Musa. Padahal ko to melo mabbicara, Pak, Nabi Musa kaminang macawe, apa alena sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Degaga cau i Nabi Musa, apa sipabbicara langsung. Tapi Nabi Ibrahim kan de. Tapi magi Nabi Ibrahim na mariase na Nabi Musa kedudukannya? Karena Nabi Ibrahim itu Khalilullah, kekasihna Puang Allah Ta'ala. Magi niaseng Khalilullah? Nasaba Nabi Ibrahim kelebihanna degaga cau bessai. Dega cau bessai Nabi Ibrahim. Apa alena tu sidakkai manengngi. De tu gaga tau lino de nisidakkai okko Nabi Ibrahim. Apa nillaui makkeda, "E Puang, talengnga kesempatan, meka panre manengngi sininna atammu iya engkae okko lalenna lino, mappammulai makkokkoa gangka kama lino." Dan itu diizinkan. Makanya disuruhlah malaikat masuk ke dalam surga, mengambil segenggam kapur, kemudian diserahkan ke Nabi Ibrahim, nappa dengan izin Allah, disuruh mappengi lokko tasi. Dan itulah yang menjadi garam. Iyanatu ampai degaga tau de nanre pejje. Passidekkana Nabi Ibrahim iyatu. Makanya kalau kita ngaji kitab Ihya itu, koni tu nengka narampe keistimewaanna pejjewe. Termasuk mabela pole ko lasae te ko manre pejje. Carana to manre pejje cedde, nappa to manre nanre. Ko messoki matu, to malasi pejje cedde, nappa to minung. Meki matinro, anreki paja cedde. Motoki matu makkotoro, pabbura itu. Termasuk gurutta Khalifah Baja, itu wasiat beliau. Makkeda iya ko engka mupa pejje, de nacincing dottoro e jantukku. Itu, saya dapat informasi itu dari salah satu sahabat kami. Makkeda iya ko engka tau masala-sala jantunna nasedding, tasuroi manre pejje cedde nappa manre. Pura manre matu, tasuroi manre pejje, pejje halusu ero, apalagi ko pejje tu pole Mekka, garam Himalaya, iya tu maridi itu, itu bagus sekali. Iyaro yala, ini akan metti malai pabbura, nappa yanre, insya Allah. Yang kedua, menurut Imamul Ghazali, iya ko engka tau manre pejje nappa manre, macca iya tu. Otaknya encer. Ko engka anakta na passikola ro, apa SD, SMP, SMA, atau makkuliah, tasuroi rutinkan itu makan garam sebelum makan, supaya otaknya itu cerdas. Upu idi ko to makkeda ko manre pejje nakenna tekanang. Yang ketiga, de nakennai tauwe keracunan makanan tu ko manre pejje nappa manre, nasaba itu yodium asli. Iya. Jadi, tani gare iyaro, taggangkuliangan. Pa, iya ko kui kitta itu narampe tau panrita, dan itu makanya disebut Hujjatul Islam Imamul Ghazali itu dalam kitab Ihya Ulumuddin. Jadi, pejje iyaro passidekkana Nabi Ibrahim. Iyana passidekkana Nabi Ibrahim e, liwa eganna nasaba sininna tau linoe napanre maneng. Iyatonaro mancaji dallele, makkeda iya tiasengnge mappanre, namo tania selleng. Passidekka to? Asu ipanre, manu ipanre, tau ipanre, aja na to makkeda tau. Olokolo lagi ipanre, passidekka. Bahkan de nipanre, agagatta nanre, passidekka. Mattaneng ngaseki nanre balao, passidekka. Nanre bolesu, bolesu kedi. Nanre balao. Balao mato. Iye passidekka. Iyanatu ampai tau matoatta riolo, mega ko elei mappajalawe, natariwe pacciri-ciri bolana ko wettu serrangi, supaya iyaro manu'e, asue minung okkoro. Itu adalah sedekah. Nabi Ibrahim yala dasar yolo gare. Aja ni curita mana Nabi pole yawa. Pak mita ladde kiro mi curita. Nabi Ibrahim na yala dasar. Iya ko mappalenna anre bainena, Nabi Ibrahim ro, de nanre Nabi Ibrahim anre napalenna e bainena, ko de gaga tau nasibawang manre. Jadi, iya nalenna anrewe, pasti makkedde iya tu massu jolo sappa tau kasiasi, anak yatim gaga ko mai naruntu ko mitu lalengnge, nappa nolli lao bolana, napatudangi, naundang memang tomi manre, napatudangi, nappa nalen nanre, manre pi tamunna, nappa nanre alena. Itu Nabi Ibrahim. De nakapakai, marejjini dipakai roni. Iyanatu ampai Nabitta, iyako meki macciori Nabi Ibrahim, iyako engka aga-aga inasu, nasuroki pegai waena. Malawi-lawi. Nappa yantaraka bali bolae, sesanna pa nappa yanre. Bettuangenna bali bolata jo ipatuju, tappa iyaro yaleng, polepi mantarakangngi tauwe nappaki rewe manre iyaro gagatta imonri, mabbarakka. Yo puidi sesatta pa. Taggilingi. Jadi patuji jolo tauwe nappa idi, ileggai jolo carepana, namabbarakka nappa yanre. Insya Allah mabelaki pole lasa makaleleng. Iya. Tapi iyaro tomatoatta riolo ko dega bali bolana masessai. Aga napigau? Iyanatu nengka mappiara coki. Napanrei jolo cokinna, nappa manre. Iya kan? Passidekka maneng mu iyaro. Aga barakka'na? Nataliti tau panrita pahikmah, tania pappikki ya, pahikmah melo bicara. Nabi Ibrahim terbukti. Wettunna laitunu api, 40 essona, 40 wenninna ki lalenna apie. Dena marigaga watakkalena. Tapi tama ko apie. Aja takkada dena itunu, la itunu. 40 hari, 40 malam okki lalenna apie. Tapi dena marigaga olina Nabi Ibrahim. Magai? Nasaba sininna anu tamae okko watakkalena pura nassidekka memang inappa nanre. Namo apie cia to solangi watakkale, narekko polokki anu mapaccingnge, siwekkaka daging mapaccingnge anu mabbarakkae, de nanre api tu. Aja takkada ko lino, lettu esso ri monri de nagesse api neraka. Pasengngi. Makkada iyako engka dalle'ta, usahakangngi to massidekka jolo nappa yala. Iyanatu nengka tau panrita mappagguruangngi makkada siaga poleammu yessoewe ko 1 juta, langsung memanni mupassu 25 sebbu. De nakkada sekke, tapi makkedai pappassukku supaya salama'ko, weddingngi mabbarakka to narekko muanre. Iya. Makkomoro idi? De. Gitu. Walemmi laleng, makkeda iyaro Nabi Ibrahim, de nanrei api, nasaba anu mapaccing nanre, watakkalena lagi de nanrei api. Makkeda to panritae, akkasiagai laites Nabi Ibrahim. Nomoro siddi, alena laites dengan pembakaran api. Yang kedua, anakna wettunna igere, Ismail. Igere, de to nanre piso. Coba. Jadi iyaro apie, Pak, sipa'nami mattunu. Iyaro pisoe sipa'nami makkira. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala de nakira. Tennia olina Nabi Ismail masse, tennia. Tennia to olina Nabi Ibrahim masse, tennia. Bukan kulitnya Nabi Ibrahim yang kuat, tennia. Tapi sipa'na apie mattunue nalegga Puang Allah Ta'ala. Makko manengnge. Iyako anre, melo yanre aja takkeda, "Wai, kolesterol." Nalegga sipa makkasolanna Puang Allah Ta'ala ko anu mapaccing memang muyanre. Tapi namo ko de tapaccingi, de tabberengi, de tassidakangi, de tapassui sekkana tanrei, namo manrei pabbura kolesterol de tona paja. Nasaba makkasolang memangngi natama. Iyako mapaccing memangngi nappa yanre, mancaji pabburai ko yanrei. Tapi narekko macarepai ni yanre, namoto manre pabbura cia to sau. Iya, pasangnge. Iya, nengka toli manre, manre pabbura cia paja lasanna, lasa sekke iya tu. Kapesa-kapesa iya leta. De toga na maderri lebbi aralatta. Iya. Ko iya upapasangengngi. Jadi agguruangengngi. Namukkomi Nabi Ibrahim magguru, Pak, ko passidekka. Makura dapi. Iyanatu ampai wettunna Nabitta na dari langit pertama, bere sellengi Nabi Adam. Illau doangeng okko Nabi Adam, matteru Nabitta lokko langit kedua. Dari langit kedua naik ke langit ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, siruntu'i Nabi Ibrahim, nappa menre mangolo Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. De nagaga damping. Iyako penjelasanna tau panrita pahakikae, malaikat itu hanya sampai ke langit ketujuh. Naliweng iyaro de gaga dampingi Nabitta. Nasaba namo malaikae hancuru to ko menre. Maka menre'i Nabitta siolo Puang Allah Ta'ala, aga napau? Assalat, yang dia ucapkan itu, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Kayyaro. Iyanaro bacaan tahiyya to. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Langsung ijamin Nabitta salama. "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Itu kan mukhatab, tidak ada jarak. Berarti siolongngi Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, nakkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Aga naseng Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okkoni, Pak, makkadaka iya. Kongko ustaz, de nasapaka, de naki masalah. Saya tidak permasalahkan. Tidak ada lagi azab yang diturunkan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Tidak. Ini yang saya yakin dan saya punya dalilnya. De nagaga paccallang napaturu Puang Allah Ta'ala lokku umma'na Nabitta. Yang ada itu adalah hanya Allah memberi peringatan. Tanniana azab. Magai, nasaba paddoangenna Nabitta, salama engka mopa tau mateppe okko tu kampongnge namo ciddiwi, aja tapanoi paccallatta Puang. Dan Allah ACC itu. Kemarin beberapa tahun yang lalu, ada peristiwa di Palu yang sangat memilukan. Itu tsunami sekaligus likuifaksi. Toh? Isemana gempa bumi, laigoyangi jolo tanae, nappa laibolo wae, nappa laigiling tanae si. Jadi pada ko makkibua i roti tauwe. Laiyabbampangi jolo tarigue, nappa ipatamai wae ni balender, pura ri balender. Jadi iyaro monri ase, monri awai. Makkeda te likuifaksi. Bettuanganna tanah yang tassobonno. Makkedai tauwe, laicallai, itu azab. Saya selalu mengatakan bukan. Karena di Palu masih ada orang salat. Tapi aga iyaro? Saya tidak melihat peristiwa musibahnya, tapi saya melihat hasil musibahnya. Kega tau ijamin mati syahid? Nomoro siddi tau mate labu. Yang kedua, orang yang meninggal karena reruntuhan bangunan. Yang ketiga, orang yang kena tanah longsor, termasuk adalah orang yang mati syahid. Tsunami itu kena orang dan dia mati karena air, maka dia mati syahid. Orang yang tertimpa bangunan juga mati syahid, dan orang yang terkena tanah longsor juga mati syahid. Iyaro tauwe matewe okkoro, de namettai tanai nasaba langsung ipatama-tama suruga. Tau okkoe tomi amai tuli kagora-gora makkeda icallai okkoro, padahal alena ladde masalah. Iya. Saya sampai hari ini tuh masih meyakini itu. Nasaba iya ko ibukkai kitta'e, Pak Bu, berdasarkan hadis, niga tau mati syahid? Nomoro sidi orang yang berjuang di jalan Allah. Tau makkaengi bangkunna, pattembakna demi mempertahankan agama Allah. Yang kedua, itu al-jihadu fisabilillah. Yang kedua, orang yang meninggal karena melahirkan. Tapi melahirkan normal, botting, natampu, natakko mimmana, namate. Isa suruga itu. Apa iya tu ko tau de nabotting, natampu, itu dicabut rasa sakitnya ketika dia melahirkan. Iyanatu ampai orang yang berzina itu tidak sakit ketika dia melahirkan. Coba tanya, itu tidak sakit. Kenapa? Karena Nabi mengatakan Allah mencabut rasa sakitnya karena rasa sakit orang yang melahirkan itu adalah jihad dan menghapuskan semua dosanya. Makanya Allah tidak memberi rasa sakit karena tidak ada dosa diampuni di sisinya. Makanya ko tau berzina tu melahirkan, okki laleng WC we degaga tau misseng najaji. Iya ko tau pura botting okko kamara operasi kagora-gora, lettu bali kamarana mangkalinga. Itu kenapa? Karena merasakan sakit karena dibersihkan dosanya. Jadi orang yang mati karena melahirkan, orang yang mati karena mempertahankan hak, dan orang yang mati tenggelam. Orang yang meninggal karena dalam keadaan ada wudu, dan orang yang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu. Man kharaja fi baiti li talibil ilmi, fahuwa syahid hatta yarji. Itu kan. Jadi, iyaro na tau labuero, nakenna tsunami, kemudian kena likuifaksi, kemudian nakenna reruntuhan bangunan, itu semua mati syahid. Idi mi makkada nakennai musibah. Padahal iyaro tau nakennai, umma'na Nabitta ipassalama, mancaji pammase. Demi naillau makkada mudah-mudahan idi amateangetta makkotoro. Apa kan de namitta iparessaki? Ko mati syahid tauwe. Coba deh. Ini yang dianukan para ulama. Kemudian, magi namega appalanna tau massempajangnge, Pak. Ini yang saya anukan. Magi namega appalanna, nasaba engka koro makkada, "Assalamu alaina." Alewe to? Kemudian, wa ala ibadillahi sholihin. Sininna atammu iya engkae soleh, iyatu illaungeng. Siaga aeganna atanna Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino yang soleh, kita doakan dan malaikat kembali mendoakan kita. Iyanaro nilai pahala yang terkandung dalam doa dalam sholat itu. Makanya ko tabaca iyaro aja tu pasti sambung-sambung. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Taranna-ranna iya aleta, seakan-akan kita itu berhadapan langsung dengan Allah. Nappaki makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Tabukkai mata batetta, pada ko siolongi nabitta ri wettu ribacana. Nappa, "Assalamu alaina." Aleta na iya. Tapangolo iya. "Wa ala ibadillahi sholihin." Tillau doangengngi sininna atanna Puang Allah Ta'ala. Tapangolo. Jadi, iyatu tau massempajangngi napangoloi padanna rupa tau, padanna selleng, padanna tau mateppe ri olona Puang Allah Ta'ala. Itu hebatnya orang sholat, Pak. Narekko makanja'mui batewe paringerrangnge koro, iyami ko mabbaca siteru, "Attahiyatu, salam, salam, salam." Aga jettu? Kuni. Ya, kita coba gare, ranna-ranna iya. Makanya ulama itu kan pada muja tu ko to katabbere to, yakka, Allah. Dua rupa tu. Engka tau nitai alena menre mangolo, engka to tau nayakini bawammi iritai okko Puang Allah Ta'ala. Dua tapake, ya. Kega mi tapake? Atau tapake dua-dua? Itai alewe menre mangolo, nappa yakini makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. An ta'budallah ka'annaka tarahu. Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Kasiwiangi Puangmu pada ko muitai. Yako de mulle yaki banno makkeda alena mitaka. Jaji aja natenre okko riasi coppo'na langi'e. Allah. Malala menre maketta. Akbar. Ah, itu. Iyanatu namake ka tau maderri maka lampe katabbere'na. Nasaba alena menre mangolo. Tapi tacoba gare bali, yaki banni makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, tidak meninggalkan tempat. Yakini pada kongka CCTV makkeda naitaka. Cukup tunduk, Allahu Akbar. Naitaka Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling mudah. Idi mani kega beta pake, ya ku iyaro menre, oh, Allah. Make, idi mani bawang. Keke magampang tasedding. Kemudian, dalam sholat, engka haddese'na, walaupun nanti ada beberapa hadis. Kalau saya pribadi, itu masih pakai dua temmassarang, tellu temmallaisang. Dua temmassarang, pajjelloe siba datu limae. Tellu temmallaisang, indo lima, iya macciccingnge siba ana limae. Makanya itu ketika takbir, dua jari ini tuh lurus. Iya tuh dua jari ya mallempu ya. Nanti itu ketemu di sini. Makanya Allah ini, oke. Iya telluewe, ini tiga yang tidak bisa terpisah. Ini yang tidak bisa. Ini tuh nakkeda dua temmassarang, tellu temmallaisang. Okkui matu mattahayyae, iya pajjelloe, menre matindo lima itu tahangi cedde pajjelloe. Iyanatu nakkeda dua temmassarang, tellu temmallaisang. Iya mana tu napake? Dan ini kan kone, makanya Allahu Akbar. Tatanra iye, tillau memang tu ko Puang Allah Ta'ala na dena leppa okki laleng. Dan nanti itu dari dalam selalu yang terkoneksi. Iya ko talappessangi ko, makanya ini tidak lepas. Makanya Allahu Akbar. Tagunci memang ini. Ketemu di sini, dua jari ini. Makanya ini kan itanra, makanya dua jari tadang ini. Itu masih dipakai dalam tarekat sampai hari ini. Itu ada hadisnya, Pak. Engka to ita, Allah. Gitu. Saya tidak salahkan. Tapi kalau kita mau betul-betul mendalami, itu tadi. Makanya ro naupasangi makkeda namotu tettongnge, de to nawedding rangkala da ajewe. Nasaba iya ko tettong itu alifu. Iya ko roko hurufu ha, iya ko suju huruf mim, iya ko tudang huruf dal. Makanya iya ko alifu mallempu tu. De narengka. Apa tania tu alifu ko tabukkai. Roko ki matu makoto. Makanya itu takbirnya itu dijaga betul. Iyanatu nakkeda to panrita, kega mupake, mappahadere ko ri wettu katabberemu atau mappangolo ko ri wettu katabberemu. Makanya sebenarnya mulai dari wudu itu dijaga. Hukum mopi jenne, tapakajaki memang. Aja tu limanenna. Nasaba di situ disebut an salatihim, bukan fi salatihim. Iya ko fi salatihim, mappamulai katabbere, natu bere selleng. Iya ko makkeda an salatihim, berarti sebelum katabbere, sebelum sempajang, lettu setelah salat. Makanya tau panrita itu, namo pura mabbere selleng, de to narubai posisi tudanna, kecuali imangnge. Magi narubai imangnge, supaya pesan bahwa salatnya sudah selesai. Untuk makmum sedapat mungkin aja tarubai posisi tudatta, masih dalam posisi tahiyat. Kalau mampu, lakukan sampai doa. Nasaba magi, dalam satu riwayat disebutkan, selama orang yang sholat tidak merubah posisi duduknya, maka dia dihukumi masih sholat dan malaikat rahmat tidak bergeser di sisinya. Iyana riaseng ba'dal maktubah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.